Dati baga, ang Kasoreco, ang mga electric cooperative, ang Meralco, kam panahon, da isinda nag-aanunsyo ning brownout. Ngon yan mga tugang mangalas kamo. 2 weeks advance ang mga announcement na may mga scheduled brownout. Yung baga nauso yan mga tugang por dahil uy ang tunay na istorya kayan. Magdang tunay na istorya. Ha? Kung ta napiritan ang mga electric cooperative asin an Meralco na mag-anunsyo kan mga brownout. Kang panahon mga tuga, mga taong 1993, kang panahon, igwang sarong kaso sa husgado mga tugang na napiritan ang huwes na magpaluwas ng kasuguan sa mga electric cooperative as in mga Meralco na kada ma-brownout kamo, mag-anunsyo kamo. Ang kaso kaya mga tugang, uya ang istorya. Pigkasuhan mga tugang si Burnok. Kinasuhan siya ni Angela. Para si Irip da siya. Para si Irip da. Litis na sa korte ang kaso ni Burnok na para si Irip. Kan haputo na kan abogado si Burnok, pigpipiga na papatugaw na Sabi kan abogado, Burnok, totoo ba na sinirip mo ining sakuyang kliyente na biktima na si Angela? Sabi ni Burnok, attorney, di ko man po tinutuyo. Nagkataon man sana po. Napaagi man sana po ako, attorney, duman sa harong ni Angela. Nakilingan ko man sana po. Di ko man po tinutuyo. Sabi pa, Burnok, ano man ang sa imong nahiling? Sabi ni Burnok, nahiling ko po si Angela sa lawag po kan harong. Nahiling ko po sa bintana. Makarigos po, nagtatanggal po ng bado. Nagtatanggal ng bado. No. Sabi pa kaso abogado, ano pang sumunod? Ano pang nahiling mo? Idetalye mo. Nahiling ko po, Judge, pagtanggal niya po kan bado niya, matanggal lamang po kan sa iyang pantalon. Sabi pa kaso abogado, ano sumunod? Idiretso mo. Idiretso mo. Ang istorya, diretso mo. Ano pa ang nahiling mo? Nahiling ko po, attorney, si Angela po nagtatanggal na po ng sapatos. So, abogado, atat na. Sige, idiretso mo. Kan bangging ito, ano pa ang nahiling mo? Nahiling ko po, attorney, si Angela po nagtatanggal na po ng kalson. Ngunya ka, nagtanggal ng sapatos, nagtanggal na ng bado, pantalon, ano pang nahiling mo? Attorney, may na po kong nahiling, nag-burn out po kaya. Sabi ko sa abogado, ay ano naman nakasuri ko ini. Kaya po ito, nagsugo ang husgado sa Kasoreco. Kada ma-burn out ka mo, mag-anunsyo ka mo. Napuputo lang istorya, nabibitin. Pagiramdam ini po istorya sa nakat, hang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nanganghulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa na, dahil po sinasadya. Alright?